Ketua DPD RAI Bali, Pande Agus Permana Widura, ngaptiang mangda krama nenten ngawag numbas perumahan, mangda nenten raris ngwetuang baya ring benjang pungkur. Ketua DPD RAI Bali, Pande Agus Permana Widura maosang rusaknyane paumahan silih tunggil keluarga ring Banjar Sasih Gianyar majanten patut kapikayunin samian angga. Genah wewangunanipun magenah ring tanah sane dangan embid, sane majanten prasida dados gagam ring benjang pungkur. Punika taler genah ngwangun mangda taler kaselehin becik. Dane ngaptiang mangda sadurung numbas paumahan, mangda sadurungnyane uning majeng kawentenan tanah irika, legalitas hukum saha tanahipun mangda sayuwakti ngranjing ring zona kawasan perumahan. Parindikan puniki dahat mabuat kauratiang, santukan wenten tanah wiadin perumahan wenten ring wewidangan jalur hijau utawi penepi tukad. Parindikan puniki majanten mamurug saking geguat sane wenten, saha jagi kaarepin antuk pialang mapaiketan ring perizinan, izin mendirikan bangunan IMB. Yening genah wewangunan wenten ring penepi tukad, antuk tetujon mangda nyantenang pakantenan sane luih, rikalaning ngwangun mangda maprakanti sareng arsitek bangunan, mawinan wewangunanipun sayuwakti kukuh. Dalam hal ini memang kita tidak bisa menyalahkan siapa pun karena ini pun terjadi karena alam, ya. Tapi yang bisa saya himbau di sini kepada baik itu masyarakat maupun pemerintah adalah mari kita bersama-sama bekerja sama untuk khususnya bagi masyarakat untuk lebih jeli dalam hal membeli suatu rumah ataupun kavling agar lebih berhati-hati untuk melihat sepandan daripada kavling tersebut. Karena ini sangat penting untuk menghindar terjadinya tanah longsor seperti yang kemarin terjadi. Majeng pengembang, kaaptiang prasida ngicen gatra sane tinas majeng pembeli, mawinan ring selanturipun prasida ngicen rasa degdeg majeng sane numbas paumahan. Trimaja miwah Ratna, Bali TV.